DJ Arafat, un mois déjà. L'émouvant message de sa femme Carmen Sama, qui brise enfin le silence. Depuis le décès de son fiancé DJ Arafat, Carmen Sama est restée muette. Elle brise enfin le silence ce matin, et s'exprime donc publiquement pour la première fois. Dans une publication sur Instagram, la dénommée lionne de DJ Arafat se libère et exprime toute son amertume face au drame qu'elle vit depuis le lundi 12 août passé, date à laquelle elle a perdu son homme suite à un accident de moto. Il faut rappeler que le roi de la Eurogang et sa dulcinée Carmen Sama avaient plein de projets, dont certains étaient déjà en cours. Suite au mariage traditionnel, le mariage civil était prévu pour la fin de cette année. Malheureusement, tous ces espoirs se sont brisés de manière tragique durant cette nuit du lundi 12 août 2019, où cet accident de circulation lui a enlevé à tout jamais son amoureux. Un mois après le départ de son fiancé, Carmen s'interroge sur son avenir et comment elle pourrait arriver à assumer l'après DJ Arafat. Voici le message émouvant qu'elle publia. Déjà un mois que tu es parti. Jusqu'à présent, j'ai toujours l'espoir que tu viennes me réveiller avec le bruit de ta moto, suivi d'un câlin. Je savais que tu n'allais pas bien, et tout le monde l'a senti. Tu m'as dit bébé, j'ai besoin d'être seul un moment, et s'il te plaît je ne veux pas être dérangé. Je t'ai fait ton plat préféré, et tu es sorti de la maison à 17h. Tu savais à quel point j'étais une tête de mule, et que j'allais quand même te déranger. Mais je ne savais pas que tu me disais ainsi au revoir, dans ce dernier message. Tu as laissé les personnes que tu aimais le plus au monde. Et tous les préparatifs du mariage. Finalement, j'épouse qui dans environ 4 mois. Et Rafna était chinois. Tu as pensé? Nous avons toujours été trois contre le monde. Que vais-je devenir sans toi? Tu m'as brisé le cœur. Je n'arrive toujours pas à expliquer ce que je ressens, tellement je suis abattue. La seule chose qui me réconforte, c'est la certitude de l'immense amour que tu avais à mon égard. À mes côtés, tu étais comme un enfant. Je t'ai aimé dès le début, et je continue de le faire. Je te serai infiniment reconnaissante parce que tu m'as laissé une partie de toi. Je me battrai pour notre fille. Tu sais, ce qui t'a poussé à m'appeler, ta lionne. Je te promets que je te ferai honneur, mon lion. Jamais, je ne t'oublierai mon mari. Ma seule prière est que le bon Dieu t'accorde un repos éternel. Je t'aime mon bébé.